E ta asina ku a bin siman pasá diferente reunionnan ku nos tabata tin pa ku e partnernan di Social Dialoog i tambe ku Parlamento, kaminda nos a informá i nos a publiká tambe ku for di 1 di òktober preis di elektrisidat so. Antes, histórikamente, ora bo ta oumentá preis di utilidat, semper esaki tabata bai huntu, awa i elektrisidat. Dor di invershonnan ku a wòrdu hasí na e kompanianan di utilidat, nos por a loskoppel e dosnan aki for di otro i awe nos siman pasá a anunsiá ku ta bai tin un oumento di 4,7 sèn, esei ta ongeveer un ocho punto algu prosènt riba e preis di elektrisidat. E preis di awa ta keda mesun kos. Mi tin ku bisa despues di 2 aña largu, promé bia mirá den historia, 2 aña largu no tabata tin ningun oumento di preis di utilidatnan. E tabata asina ku promé ku esei preisnan tabata kambia 4 pa 10 bia pa aña. Tur hende sa e efekto ku esaki ta hiba kuné na momento ku e preis di elektrisidat i awa subi, e preis di produktonan tur kaminda na Aruba ta subi, bo tin un inflashon, i ora e preis di utilidat baha, ningun produkto no ta baha den preis, i ora e subi atrobe ta bolbe subi riba e oumento ku tabata tin kaba den pasado. Ora nos a drenta den gobièrnu komo gabinete Mike Eman 1, nos a bisa ku nos tin ku bai stabilisá e swingsnan aki ku ta trese un imbalanse i instabilidat den bo ekonomia. I na 2010, for di 5 pa 10 bia ku e preis tabata kambia, nos a hasi un kambio dos bia so. Un momento el a baha, otro momento el a subi. Na 2011, nos a kambia esaki dos bia tambe, un momento esaki a baha, el a subi, i na 2012 nos a kambia un bia so na momento ku nos a baha e preis di awa ku 33% i a baha e preis di elektrisidat ku 16%. I den e dos último añanan ku a pasa, no a kambia e preis di awa ku koriente. Awor aki tin un subida, e subida aki ta totalmente fuel oil related i tambe pa algun invershonnan kuminsá tuma lugá na WEB i Elmar.